duɔl kɛ duɔl in jiɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö how bɛ all mean bɛ kɛ wäth. How ba Nuäär ba di Nuäär ba da̱a̱k di. Ba wä rɛy lɔkä ba kɔŋ cuɔ raar lɛ nuɔ̱ŋ. Within few day wurɛ la cual i̱ ta ker. Ba nuɔ̱ŋ i̱ ben thiw. Mi ruac i̱ cä liŋ mëë kul mëë dan kɛ wä dee nuɔ̱ŋ ni wur mi cual i̱ mɛ ca kulɛ wä yääk wä ca ŋa̱c cɛ thil luɔt rɛy Nuääri. Peter Lambuth. Kɛ wä wa jɛn ɛ dee nuɔ̱ŋ ni ta ker ŋot ɛ ka̱n ni päl. Wur nan ba woc cual i̱ ŋuer dim ba woc. Kɛ wä min go̱o̱r kɛnɛ min go̱o̱r kɛnɛ. Ɛn ram mi ba nööŋɔ ram bi wut tekɛ power rɛy Nuääri ko SPLM-IO ciet tämɛ tɛ ram mi cɛ nɛn mi ci gɔ̱a̱r. SPLM-IO kä ŋut Riek Machar mi ŋut ɛ silent. SPLM-IO is already done. According to them. Kä mëë ca lar cäŋ ɛ Bol Mel kä ruacdɛ mëë cäŋ ɛ slowly SPLM-IO ba woc. Ɣän ciek ɣän ɛn tämɛ. Mi kua̱l la̱r yɛ yɛn Nuääri. Mëë dan mi ŋot raŋ ɛmɛ tɔɔt ɛmɛ tekɛ wurɛ cual i̱. Gɔaa lɔŋ ciɛ guic video mɛ kä ci thuk, wi̱cdu ci ruec kɔ bi jɛ subscribe kɔ bi jɛ lak kɔ bi share.